macchina e ti fai vedere. Minigonna, fascia e fisico perfetto tu. Io che mani in dei capelli guarda a te, come fosse un angelo mandato a Dio. Che ore sono è tempo di pubblicità. Ferma questa musica, a già parla con te. Voglio sapere tu chi sei, da dove vieni e cosa fai, e se domani posso uscire insieme a te. Ehi bella, tu penso già sfogliato col tuo corpo da modella. Per me sei l'impossibile, con te voglio fare amore. Mi fai impazzire, non mi era mai successo, proprio mai. Ehi bella, ti ho regalato il cuore forse meno di un momento. Io che giocavo sempre con le donne ero tremendo. Bella così, io non ne ho viste mai, davvero mai. Oh mai. Cena una compagna, scendi in pista dal privé, con rossetto sporco e vasa chi già sa vedere. Voglio sapere tu chi sei, da dove vieni e cosa fai, e se domani posso uscire insieme a te. Ehi bella, tu penso già sfogliato col tuo corpo da modella. Per me sei l'impossibile, con te voglio fare amore. Mi fai impazzire, non mi era mai successo, proprio mai. Ehi bella, ti ho regalato il cuore forse meno di un momento. Io che giocavo sempre con le donne ero tremendo. Bella così, io non ne ho viste mai, davvero mai. Mi fai impazzire, non mi era mai successo, proprio mai. Ehi bella, ti ho regalato il cuore forse meno di un momento. Io che giocavo sempre con le donne ero tremendo. Bella così, io non ne ho viste mai, davvero mai. Bella così, io non ne ho viste mai, davvero mai. Ehi bella. Un'altra estate fantastica e noi siamo qua a raccontare una storia che mai finirà. Sei la più bella stasera, sapore di mare. Estate fantastica e noi siamo qua. Acqua salata ed un bacio che già sa di te. Tu sei la più bella canzone che hai scritto per me. Stasera neanche la luna brilla come te. Due ragazzi di sempre cresciuti oramai, il posto è sempre lo stesso, chissà come mai viviamo dentro i ricordi, sapore di sale. Scende la sera e noi tutti vicini a un falò, già penso al prossimo anno, se ti rivedrò, suona la nostra canzone, non ti scorderò. Baciami, baciami dai, l'estate è il nostro amore. Baciami, baciami dai, sotto a questo ombrellone. Baciami ancora e vedrai che non ti pentirai. Baciami, baciami dai, l'estate sta finendo. Baciami, baciami dai, ti guardo e stai piangendo. Baciami ancora e vedrai che non ti pentirai. Una storia e passaggio, così tutto quello che volevo per me. Non farmi ancora ancora aspettare, io voglio restare per sempre con te. Baciami, baciami dai, l'estate è il nostro amore, baciami, baciami dai, sotto a questo ombrellone, baciami ancora e vedrai che non ti pentirai. Baciami, baciami dai, l'estate sta finendo, baciami, baciami dai, ti guardo e stai piangendo, baciami ancora e vedrai che non ti pentirai. Un'altra estate fantastica e noi siamo qua. Baciami, baciami dai, l'estate sta finendo, baciami, baciami dai, ti guardo e stai piangendo, baciami ancora e vedrai che non ti pentirai. Baciami, baciami dai, sei la più bella al mondo, baciami, baciami dai, notte di Ferragosto, baciami ancora e vedrai che non ti pentirai. Un'altra estate fantastica e noi siamo qua. Un'altra estate fantastica e noi siamo qua. Tu riesci a fare un po' di più dei miei giorni, sei felice. Ciao a tutti amici e fan. Ho voluto fortemente realizzare quest'ultimo mio CD per raccontarvi gli ultimi 5 anni della mia vita artistica, dove, come tutti avete notato, ho avuto un cambiamento sia di, come tutti avete notato, e sia di linguaggio, cambiamento sia di testo come testo. Ho avuto il piacere anche di duettare con un colosso della musica rapper italiana. Ho avuto il piacere anche di lui è Clementino e un altro artista, un Mirko Clementino, un emergente del rapper. Un altro artista, un Mirko Ascoltatelo, un emergente del rapper. Ascoltatelo. Che guaglione mezzo campo che stanno aspettando, nato solo che risorge sotto a sto palazzo, a mente nata signora capace spanni panna, scognizzi in coppia motorino vanno come razza, un pallone per coloro mite Maradona, con una luce in de canzone su del meridione, senza te non posso stare perché tu m'appartieni, a strada lo steva ma assieme fra pareva ieri, fratelli e che si fa mezza sta città, con uno stereo microfono per cantare, hanno fermato in sushi, sanno portato in ma, e Raffaello Maronna sta ancora là, noi che combattiamo ma che parole, la Sicilia è Napoli caso, una famiglia sound giù terrone, amore che ti scarfo cuore. Stella rossa che non mi abbandona, E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglione stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come sono. E la notte una luce lontana. E la notte una luce lontana. Stella rosciana che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglione stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come sono. E stai tu che mi guarda sti in mano. E stai tu che mi guarda sti in mano. Sotto casa un pallone e le scarpe senza lacci, perché da piccoli la vita va già presa a calci. Sopra i muri i nostri nomi in mezzo all'infinito, sperando che più niente possa separarci. Sai, due volanti non ti fanno una piazza pulita. Chi scappa a destra, chi a sinistra, fra sirene e grida. Tu pensi che sia un reality su D-Max, è solo la storia di sti carusi sopra i T-Max. Vari piscinichi non fanno buona sostanza. Anna m'ha detto che Melucci adesso sta in vacanza, che ieri sera si è partito sopra una pantera, mentre chi stava con lui se l'è portato un'ambulanza. Ti giuro amore non la tocco più, la polverina che dicevi tu. E Catania e Napoli casona, per tutti i carusi la zona. Stella rosciana che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglione stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come sono. E la notte una luce lontana. E la notte una luce lontana. Stella rosciana che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglione stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come sono. E stai tu che mi guarda sti in mano. E stai tu che mi guarda sti in mano. Yeah. Gianni Celeste, Clementino, Mirko Miro, Stello Rocielo. G. Stello Rocielo che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglione stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come sono. E la notte una luce lontana. E la notte una luce lontana. Stella rosciana che non mi abbandona. E mi rimane una canzone. E vedo sti guaglione stanno aspettando. Tra una panchina e un lampione. Nato quartiere sud che mane sa. E se ti piace come sono. E stai tu che mi guarda sti in mano. E stai tu che mi guarda sti in mano. E questo era appunto il brano dove vi annunciavo la fusione con il rap e la musica neomelodica. E adesso voglio mostrarvi, magari per qualcuno che non lo conosce, non l'ha conosciuto, proprio il cambiamento che c'è stato. Questo è uno dei miei lavori discografici, quando ancora c'era il vinilico, si faceva il vinilico, adesso c'è il CD, e quindi proprio il cambiamento che c'è stato. Da lì sono passati 30 anni, 30 anni di canzoni, 30 anni di successi, di emozioni, ed io voglio ringraziarvi con quest'altro video per voi. Ma tu te puoi faticare. Come era brutta che la vedo. È stato tutto un sogno che arrabbiato sta vita e mi ritrovo come un artista che non ti più a fatica. Guardami negli occhi, devo confidarti tante cose. L'altra sera al bar c'era anche lei, sempre più seducente. Tu non ti accorgevi, la tua amica mi guardava fisso dentro quei suoi occhi. C'era un tormento acceso. Lasciami parlare, lasciami spiegare tutto e basta. Rosso come il fuoco, la passione che bruciava dentro. Tutto è cominciato come un gioco spinto all'improvviso. Io mi son trovato insieme a lei nel letto. Lei mi dà tutte le cose che non sai darmi tu. Lei mi dà mille emozioni e quella libertà. Facendo amore sente già l'immensa voglia di ricominciare. Cresce in me quella speranza di riprendermi la vita che ho lasciato per te. E continuo a dirti che tra noi è già finito tutto. Voglio star con lei, ho già capito quello che mi manca. Non sei più la stessa, quella donna di cui ero attratto. Guardo quei suoi occhi, c'è tutto il mondo. Lei mi dà tutte le cose che non sai darmi tu. Lei mi dà mille emozioni e quella libertà. Facendo amore sente già l'immensa voglia di ricominciare. Cresce in me quella speranza di riprendermi la vita che ho lasciato senza mai pensare che mi stanno oscurando, senza più capire che ero ormai prigioniero di te. Lei mi dà tutte le cose che non sai darmi tu. Sente già. Lei mi dà. Lei mi dà. Sembra forte che ancora ogni sua reazione, tutto questo lei mi darà. E continuo a dirti che tra noi è già finito tutto. Voglio star con lei, ho già capito quello che mi manca. Come voi sapete, Gianni Celeste ha avuto un grosso successo con un brano che veramente ha spopolato. Il brano si chiama L'Amante. Ed io proprio per continuare su questa strada dove hanno etichettato Gianni Celeste il cantante degli amanti, non ho voluto fare mancare quello che la gente vuole veramente. In questo brano Tu sei mamma, una storia extraconiugale. Buona visione. Già nuda nel mio letto, con quel fisico perfetto, già profuma la mia stanza, fino a casa camera, fino a casa per dispetto, sto già 10 sigarette. Ma che sa sta gente che parla fa, non ti cerca per me l'amore, non mi manda sia nata persona, lei che sei. Fammo scritta che sia arrivata, o cancella che sta chiamata, e se viene ti spioni in dolietta, pensa a me se morisce no. Tu sei mamma, sti cose non le sa fa, te lo dici da sola, può tornare qua, e bisogna per fare questa storia, per te sentire sbattere cuore. Tu sei mamma, una mamma non può sbagliare, ma che sa sta gente che parla fa, non ti cerca per essere l'amore, non mi manna sia nata persona, lei che sei. Tu sei mamma, sti cose non le sa fa, ma che sa sta gente che parla fa, non ti cerca per me l'amore, non mi manda sia nata persona, lei che sei. Prima ho parlato di cambiamento, ma questo cambiamento è avvenuto ancora prima che facessi il brano con Clementino. Ci ho provato con un rapper catanese, e lui si chiama Prince, e il brano che ho fatto insieme a lui, che devo dire che ha avuto un grosso successo, si chiama Lassala. Ascoltate. Celeste Prince Play Record. Stiamo chiusi in una stanza, non è certo per parlare. Tu stai già mi spogliato, non resisti sta viene qua. Dammi un minuto ancora, sto da luce, sto a te. Non teniamo manco un'ora, vieni sto aspettando a te. Ci vediamo solo a letto, tutto perfetto. Sei una droga, ma non smetto. Non pensiamo a cosa pensa la gente, dialoghiamo bene, sì, ma solo noi, a luci spente. E tutto quello che mi dici è quello che tu fai. Mi chiami con l'ansia, ma sai che ti rispondo e vai. Sdraiata sul mio letto come fossi una bambola. Non ascolto nessuno quando dico no. O marito che le vuoi da mamma non ti puoi difendere, non te la sapere, se chi lo può bene sapere, chi lo piace femmine, sa pigliato cuore e non c'è per la La prendo come è andata, è tutta una magia. Ti chiamo sempre la mia fata. La magia finisce in fretta dopo una serata. Sei una donna esagerata, ti senti una regina straviziata. Ci capiamo solo tra le lenzuola. Sei diventata mia ma solo per un'ora. Signora casa e chiesa, ti credono una suora. Ma quando ti vedi con me, tu pensi ad una cosa sola. Fammi sentire un respiro, che per me l'ossigeno. Lascia perdere il profumo, che ne torna a me. Pensala quando sta a casa, che non mi vicino a te. Si ti cerco per fare amore, dimmi che stai male. Tutto quello che sento è portarti a letto, perché sono un bastardo dentro, lo ammetto. Cercano di allontanarmi da te, ma non riescono. Mi ripetono, è solo sesso. La, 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 o marito del già, ma la, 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 che le vuoi da passare? Non te puoi difendere, non te la sapere, se chi lo può bene sapere, chi lo piace femmine, sa pigliato cuore e non c'è vedo alla lasciare. Tu pensi ad una cosa sola. Questo è un brano dove proprio è cominciato il cambiamento sia musicale che sia nel linguaggio. Il brano si chiama Un'ora no e ve lo voglio fare ascoltare. Sono un'ora no, che te non può bastare, poche carezze non mi può accontentare, e poi vederti sempre andare via senza di me. Meglio morire che saperti ancora lì, vicino a quella che non ti sape capire, perché non bene o male, ti saccio soltanto. Resta qua, in sta libertà, che ti fa paura camminare. Ti amo e tu stai vicino a chi lo bastardo, che si sente padrone di te e non sa che tu stai pensando a me. Ti amo e tu, mentre baci la sua bocca, chiudo l'occhio e per a me, mentre respiro tuo io si sta bloccando senza me. Adesso giurami che resti sempre qui, intrappolata a vita dove non può finire, in questo amore contro, fatto di poesie. Voglio a te, senza più condanna, senza più problema possiamo. Ti amo e tu, stai vicino a chi non bastardo, che si sente padrone di te e non sa che tu stai pensando a me. Ti amo e tu, mentre baci la sua bocca, chiudo l'occhio e per a me, mentre respiro tuo io si sta bloccando senza me. Te scappa via da lui, voglio saperti qui, tra le mie braccia voglio viverti per sempre e amarti per sempre. Su questo disco ho voluto inserire anche un brano che porta per titolo San Valentino. San Valentino che è il giorno, giorno dell'amore, il giorno che festeggiano tutti, ma per i protagonisti non è così. Per voi. E sono tornato tardi questa sera, sono stato fuori io tutta nottata, stavo in letto insieme con chi lato, e ho pigliato la mia decisione. A ste creature che le raccontate, che sono stato fuori per lavoro, non potevo non la fa capire, che questa storia è già finita qui. Lasciamo stare perché l'ha già fatta, non cerco scuse e false ipocrisie, mi prendo tutto per andare via, voglio una vita che sia solo mia, ma tu non senti che non hai diritto, con l'occhio in posa te ne vai di là, non puoi parlare, non puoi mangiare, ormai stai fuori che sta vita già. E ancora tu vai trovando che c'è sta una speranza, che ieri manca ancora, che non sono il tuo burattino, giorno e San Valentino, non lo potremmo festeggiare, adesso sono un bastardo, sono senza cuore, perché da regala verità, ci ho trovato pure la te che fernuto e fernemmo la cara. Mi minacci che farai la guerra, che non mi fai vedere più i bambini, ha fatto stesso chi sta insieme a me, e dopo me ce l'ha fatto per. Vedrai col tempo tutto passerà, fatti una vita che non mi pensare, non ci provare perché non mi abbracciava, non può capire sta malassata già. E ancora tu vai trovando se c'è sta una speranza, che ieri manca ancora, che non sono il tuo burattino, giorno e San Valentino, non lo potremmo festeggiare, adesso sono un bastardo, sono senza cuore, perché te regala verità, ci ho trovato pure magia, te che è fernuto, e fermemmo la cara. Adesso sono un bastardo, sono senza cuore, perché te regala verità, ma ci ho trovato pure magia, te che è fernuto, e fernemmo la cara. Buonasera, buonasera a tutti, facciamo un grosso applauso a Rachele per il suo compleanno. Rachele, mi chiedevo una cosa, ma Nino? No, questa sera Nino non verrà. Va bene, facciamo un grosso applauso a Rachele. Tanti auguri. Forse è stata solo colpa mia, ti prego scusami, non potevo neanche immaginare, amore, scusami, Simona ferita rindo coraggio lasciato, scusami, ma ti voglio bene, non ce la faccio, tu sta senza te. Lo so, ma non riesco a perdonarti neanche più a guardarti, sì, lo so, che quando mi sentirò più sola per te piangerò, lo so, ma ti prego non chiamarmi e non cercarmi più. No, non voglio che stasera Sono cresciuto chi ne sentimenti, sono cresciuto addossare caso bene, è un amico, è un amico vero. Ti ha giurato tutte cose a famiglia, quante sono state i sacrifici, e mo penso se con te ho sbagliato. Io metterò da parte anche il mio cuore, senza mai trascurare i figli miei, ed un nuovo sole per me sarà. La vita nuova per me sta nascendo, fatte canzoni e cavarle sta gente, ci sarà musica che mi accompagni in notte, che canto per voi. La vita nuova fatte sentimenti, che mi regalo coraggio, sorriso, ce la farò nel cammino e col cuore più vivo, so che non sbaglierò. La vita nuova per me. Mo, in dall'anima mi sento più forte, non mi fa più male che il dolore, che in cuore mi stava accendendo. Io ci sarò solo per chi mi va bene, senza mai trascurare i figli miei, ed un nuovo sole per me sarà. La vita nuova per me sta nascendo, fatte canzoni e cavarle sta gente, ci sarà musica che mi accompagni in notte, che canto per voi. La vita nuova fatte sentimenti, che mi regalo coraggio, sorriso, ce la farò nel cammino e col cuore più vivo, so che non sbaglierò. Una vita nuova per me. La vita nuova fatte sentimenti, che mi regalo coraggio, sorriso, ce la farò nel cammino e col cuore più vivo, so che non sbaglierò. Una vita nuova per me. Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio, buon pranzo, eccoci pronti per iniziare con la terza puntata di questo nuovo programma che ormai ogni martedì ed ogni sabato pomeriggio dalle ore 13.30 alle ore 14 vi tiene compagnia. 30 minuti con fantastico programma ideato da Nino Marchi e Mario Parise, appunto giunto nella terza puntata, quest'oggi, terza puntata, 30 minuti con, dedicati a lei, una donna, abbiamo con noi Valeria, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a tutti. Come Ciao Mary. stai cara? Bene, bene. Tutto bene? Tutto bene. Oh, che bello, guarda, sono contenta. La prima puntata con una donna, non che non voglia bene ai, ai ragazzi, però tra donne risulta un pochino Sì, diverso. sì, è più facile. È vero, è molto molto piacevole. Allora, Valeria, iniziamo subito con, con la prima domanda che ci tengo particolarmente a Dimmi. fartela, dato che tu sei mamma, Sì, quindi perfetto. penso che è un pochino difficile. Voglio iniziare con il chiederti subito come nasce Valeria artisticamente, questa passione, questa voglia di cantare, di musica, ecco. Questa passione nasce fin da piccola. Mi ricordo che mi chiudevo nella mia cameretta e cantavo a squarciagola. A casa come a me papà? Sì, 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 sì. Poi una volta che mi sono sposata presto e sono diventata mamma molto presto, ho lasciato. Però adesso che i miei figli sono molto indipendenti, sono più grandi, ho ripreso di nuovo questa mia passione. E così... Un sogno che diventa realtà. Sì, sì, sì. Un giorno ho incontrato, ho conosciuto per caso Angelo Mauro, che salutiamo. Certo. Mi ha scritto un singolo, Tu m'ha fatta innamorare. E che è un singolo, tra l'altro, bellissimo. Sì, Adesso nonché la dopo mia ne parliamo. storia. Sì. Ah, è proprio tua Sì, questa? sì, sì. Oh, dopo È mi un amore, sì. Un amore, dice, vai, Un vai. amore che nasce da piccoli e creano questo matrimonio con 3 bambini e quindi non è altro che la mia realtà, la mia storia. Quindi diciamo che questa Angelo Mauro l'ha scritta per te proprio, gli hai chiesto, cioè in un certo senso tu gli hai raccontato la tua vita Sì. e lui ti ha scritto la Sì, canzone. perfetto. E ti rispecchia bene, si vede perché sei venuta fuori con un singolo favoloso, perché piace Grazie. tantissimo a tutti. E dicevo, ma allora tu da piccola a casa cantavi, Sì, ma sì. cantavi anche, ti è mai capitato? Andavi karaoke? Sì, anche questo, sì. Sì, oppure sì. magari nelle feste con i tuoi amici cantavi? Sì, sì, dove c'era il canto c'ero io. C'era Valeria. Poi Sì. ovviamente appunto come dicevi tu ti sei fermata essendo ancora molto giovane. Sì, sono dedicata ai miei figli. Che però è una bella cosa. Sì, sì, questo sì. Cioè, allora tu sei giovanissima, è vero che diciamo che in un momento in cui eri più giovane hai tralasciato il canto, però adesso ti ci puoi dedicare Adesso, a 360 sì, gradi. Adesso mi sto prendendo un po' di tempo per me. E questo credo che i tuoi figli sono molto contenti di questa Sì, cosa. sì, sì, e poi è bello vedere i miei figli cantare le mie canzoni, non c'è cosa più bella. Loro sono i tuoi primi fan. Sì, perfetto. Come penso tuo marito, perché Sì, anche. lui credo che sia Lui. colui che ti ha spinto Sì, all'inizio, che è oppure sempre no? presente. Sì, perfetto, è come dici tu. Lui capiva che Lui, sì, e capiva che avevo questo sogno e lui pian piano, passo dopo passo, è riuscito a farmelo avverare. Ma senti, ma lui è uno che si mette lì magari insieme a te quando devi cantare e ti vuole sentire, ti dice amore, sai, magari questa cosa falla così, no, questa falla così, oppure lui sta in Sì. disparte e fa fare tutto a te? No, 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 è sempre presente e mi dà consigli. Sempre? Sì, sì. E tu li accetti oppure no? Ogni tanto. C'è qualcosa che adesso lui, il marito, è qui vicino a noi, noi facciamo finta di niente, come se non ci fosse. Shh, parliamo io e te. C'è qualche volta che invece dici mamma mia, vai, vai, stati là tranquillino che questa è cosa mia, la faccio io. Ogni tanto sì. Vero? Sì, sì. Vabbè, è normale. Però è bello anche che lui ci vuole essere. È sempre presente, sì, questo sì. E che è così presente, infatti. E invece i piccolini cosa pensano della mamma cantante? E sono orgogliosi e fieri. Infatti, come ti dicevo, sanno tutte le mie canzoni a memoria. Ma quando erano magari piccolini, Sì. no? Tu andavi lì a cantargli la ninna nanna, ne approfittavi di questa cosa e ti mettevi lì a cantargli la ninna nanna? Sì, però ti devo dire la verità. Sì. Loro non erano tanto felici. No. Perché loro no, dormivano solo col cuscino in Ah, va faccia. bene, dai, allora erano amanti, diciamo, del silenzio. Sì. Va bene, ok. Senti, dopo tu mi hai Dimmi. fatto innamorare, sei venuta fuori con un altro singolo Un altro molto singolo, bello. Sì, Bugiard. Sì, ma questa l'hai chiesta tu o no? Questa è venuta fuori No, da no, sola? questa è venuta fuori da sola. Infatti, perché altrimenti sto dicendo bugiarda. A chi la dedichiamo? No, No, questa è no, venuta no, no. fuori da sola. Anche se ci sono in giro tanti uomini bugiardi. Sì, È vabbè, vero. Quello è sempre, fa parte della quotidianità, quindi Sì. su questa cosa non possiamo farci niente. Dopo Bugiard c'è stato il terzo singolo. Sì. Paglia e fuoco. Paglia e fuoco, altro singolo molto molto bello. Sì, sì, un testo davvero bellissimo. Sempre scritto da Angelo Mauro questo? Sì, Quindi tutti e tre singoli. Quindi diciamo che tu sei venuta fuori con tutti e tre i singoli scritti appositamente per te da parte di Angelo Mauro. Perfetto. Ma lui che cosa ha fatto? È arrivato, ti ha detto Valeria guarda ho fatto questo, dimmi cosa ne pensi, oppure così, le scelti tu? No, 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 insieme. C'erano varie proposte e insieme abbiamo scelto Tranne i tu vari mi hai fatto innamorare, perché Tranne quella quello, perché quella è la mia storia, è la realtà. Perfetto. E allora a questo punto direi di andarci ad ascoltare proprio uno dei tuoi brani, Valeria. Ci andiamo ad ascoltare Bugiard e ritorniamo qui sempre in diretta dalla Blue Music 30 minuti con Valeria. Tu mi hai giurato amore, io ti ho giurato cuore, oggi creduto a te. Che scema che sono stata, sto cuore l'ha imbrogliata, non t'ho già visto più. Lontana sei volata, e più innamorata, non ti saccio scordare, non ti saccio scordare. Solamente te cerco Madonnella, tu non mi puoi negare. Oh padre, sta creatura che cresce dentro me, io nata tornare. Lontana sei volata, e più innamorata, non ti saccio scordare, non ti saccio scordare. Bugiardo sei stato tu con me, una casa, una famiglia, una promessa insieme a te. Bugiardo. L'emozione parte già prima canzone, poi un applauso d'oro a mille, ma accompagno sempre la croce, sento già forte calore, e sta gente che mi aspetta, sto canzone d'amore che canto per voi, tu che forza mi dato coraggio da fa, non biglietto una dedica a chi non ci sta, ma canzone più bella la già fa per mamma, fuori autografi come è bello che sta realtà, quando sono innamorato che si stanno a basare, come a ieri ci pensa a quando due anni fa, chi l'amico cantando ma grido che sto qua. Da me ci sta sempre paura, puntuale ad ogni concerto, penso sempre e si accende un velo, rinde telefonati un perdo, come è stata difficile la strada, pure se ancora è longa saluta, insieme a voi non mi sento mai solo, perché grazie a voi la sono dolore, sto canzone d'amore che canto per voi, voi che forza mi dato coraggio da fa, non biglietto una dedica a chi non ci sta, ma canzone più bella la già fa per mamma, fuori autografi come è bello che sta realtà, quando sono innamorato che si stanno a basare, come a ieri ci pensa a quando due anni fa, chi l'amico cantando ma grido lei sto qua. Fuori autografi come è bello che sta realtà, quando sono innamorato che si stanno a baciare, come a ieri ci pensa a quando due anni fa, chi l'amico cantando ma grido lei sto qua. Grazie, grazie, grazie. Buonasera, buonasera a tutti. Io sono molto contento di tornare in questo teatro per la realizzazione di questo concerto. Concerto che, lo dicevo ancora una volta, nasce per essere proprio un concerto prettamente in beneficenza. Dopo inviterò anche le persone dirette, le persone che sono state coinvolte per questo concerto, ma soprattutto grazie a voi che siete venuti. Io so che la gente non è abituata quando sente la parola beneficenza, perché poi si dice sempre ma poi quello che dicono lo fanno, e noi stasera daremo la testimonianza di averlo fatto, perché già stamattina sono arrivati i primi doni, le prime cose, quindi dopo ne parleremo. Per adesso facciamo un'altra canzone e spero di regalarvi una bella serata. Ormai non si più tu, o senti in te parole che tu dici. Ormai non si più tu, in da chi sto che non c'è sta più luce. E mi invento una bugia per credere che ancora si da mia. Ormai non sei più tu, più passo di vecchio, tu da lontano. Ormai non sei più tu, che mi voluto bene come una volta. No che non sei tu, cari le braccia ma sa stretta. Ormai non sei più tu, chi mi aveva porta quando tornava. No che la non sei tu, la sigaretta basta nelle mani. Vivrò la vita pure se di te non è. Sarà posto mio, da stregno come a me. Coi giorni il tempo tutto il male aggiusterà. Si porta presso cuore e se ne va. Ormai non sei più tu, chi mi aveva porta quando tornava. No che la non sei tu, la sigaretta basta nelle mani. Vivrò la vita pure se di te non è. Sarà da posto mio, la stregno come a me. Coi giorni il tempo tutto il male aggiusterà. Si porta presso cuore e se ne va. E se ne va. Grazie. E sicuramente qui vogliamo ancora più applausi. Facciamo tanti, tanti forti applausi per il nostro Nino Marchi, che li merita. Grazie. Buonasera Nino. Ciao Milani. Che grande emozione Sì. questa sera. C'è mio papà che sarà contento vedere. Io già l'ho visto, tuo papà, ci siamo baciati con lui e con la tua mamma che sono lì, eccoli, Sì. mandiamo un grande grande bacio. Senti Nino, io sono venuta perché dobbiamo fare tante cose. Oltre Sì. ad aver ringraziato gli sponsor poc'anzi, voglio ringraziare anche Belle Radio che ovviamente anche loro hanno contribuito. Ci sono anche altre persone che hanno contribuito. Sì, tante persone. ce ne sono parecchie. Esatto, io vorrei iniziare con il chiamare i consiglieri comunali Salvo Spadaro, dove sta? Eccolo Eccolo. lì, il consigliere comunale Coppolino e il consigliere comunale Carmelo Nicotra e anche il consigliere di quartiere Santo Arena. Facciamo un forte applauso a loro, li invitiamo qui sul palco perché chi ha contribuito con panettoni, chi ha contribuito con altre varie spese che ovviamente per organizzare una cosa del genere ce ne stanno tante. Beh sì, diciamo che non è stato così facile.